Пӗр пек пулма кирлех те мар. Шупашкара ыттисенчен уйрӑлса тӑракан куракансем валли йӗркелекен Пӗтӗм тӗнчери ҫиччӗмӗш фестиваль-форума хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Пукане театрӗнчи уява кӑҫал Раҫҫейри 15 регионти тата Казахстанри пултарулӑх коллективӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Кӗвӗ ҫеммипе ҫаврӑнӑҫуллӑн йӑл кулӑпа ташлакан ачасене пӗр пӑхсан сусӑр тесе те калаймӑн. Сцена ҫинче хӑйсене чӑн-чӑн артистсем пек тыткалаҫҫӗ. Тӗрӗссипе фестиваль хӑйӗн пӗрремӗш утӑмӗсене ҫичӗ ҫул каялла мар, самай маларах тунӑ. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи Юрий Филиппов каланӑ тӑрӑх, сывлӑх енчен хавшакрах ачасем пирки ун чухне питех калаҫман. Ашшӗ-амӑшӗ те тӗпренчӗкӗ сывах марришӗн именсе ҫын ҫине тухма тӑрӑшман. Ҫавна май 12 ҫул каялла театр уйрӑм куракан патне килне ҫӳренӗ. Ун хыҫҫӑн хускаланса кайса фестиваль патне ҫитрӗмӗр. Хальхинчен те, паллах, пирӗн фестиваль вӑл семинар тесессӗн те тӗрӗсрех пулать. Мӗншӗн тесен вӗрентӳ урокӗсем ытларах пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та кунта килне ушкӑнсене илес пулсан, вӑл ятарлӑ инклюзивлӗ театр вӑл Ижевскран Удмуртинчен килнинче вӗсем хӑйсен спектаклӗпе пултарулӑхӗпе кӑтартаҫ. Тепӗр иккӗмӗш инклюзивлӗ театр вӑл пирӗн Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ ҫумӗнче. Унта та сусӑр ачасем ҫӳреҫҫӗ, вӗсем те хӑйсен спектакльне кӑтартаҫҫӗ ҫак фестиваль вӑхӑтӗнче. Тата пур театрсенче халь ятарлӑ спектакльсем, ятарлӑ ачасем валли лартни. Вӗсене пирӗн пата илсе килчӗҫ Набережный Челнинчи пукане театрӗ тата Владимир облаҫӗнчи пукане театрӗ. Вӗсем те хӑйсен пултарулӑхӗпе кӑтартӗҫ. Унсӑр пуҫне кунта пирӗн пит нумай семинарсем терӗмӗр. Вӗсем Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче иртеҫҫӗ тата кунта театрта иртеҫҫӗ. Шупашкарти куҫӗ япӑх кураканнисен шкулӗнче вӗренекен вунӑ ҫулти Ваня фестивальте пӗрремӗш хут. Амӑшӗ ҫакӑн пек ӗҫ-пуҫ ачасен тавракурӑмне аталантарма пулӑшнине, ыттисемпе хутшӑнма май панине калать. Ҫакӑн пек фестивальсем тӑтӑшах пулсан питӗ аван. Ачасем пирӗн особенный. Тимлӗх уйӑрни пирӗн ачасемшӗн питӗ хаклӑ, питӗ вырӑнлӑ. Ача ытларах ман килте лего хуштарать. Ну, ачасем пӳрнисене валли авантарах пулӗ шутлатӑп. Ытларах уҫӑлатпӑр, чупатпӑр урамра. Ал ӗҫӗпе аппаланма кӑмӑллакансем фойере пыракан ӑсталӑх класӗсене хутшӑннӑ вӑхӑтра юрра-ташша маттуррисем сцена ҫине тухма хатӗрленчӗҫ. Вуннӑри Вячеслав Ильин та фестиваль тӗлне илемлӗ хайлав вӗреннӗ. Суйларӑм пӗр юррине, Алина Михайлован юррине пӗчӗккӗ пуласчӗ. Ҫавна малтан трудностисем пулнӑ, йывӑртарах пулнӑ малтан. Вара постепенно ҫавна мӗн турӑм, выучить турӑм. Вӗренем, вӗрентӗм ҫавна. Денис Антипов, Вячеслав Христофоров. Ҫаксем икӗ юрӑҫсем килӗшеҫ мана. Хӑш-пӗр регион пирӗн патра хӑнара пӗрремӗш хут. Ҫулленех килекенсем те пур. Владимир облаҫӗнчи пукане театрӗнче ӗҫлекенсем малтан курмалла килнӗ пулсан, халӗ сусӑрсем валли ятарласа лартнӑ спектаклӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Енӗн ырӑ пуҫарӑвӗпе хӑпартланса хӑйсен тӑрӑхӗнчи ачасене те савӑнӑҫ парнелеме пуҫланӑ. Пӗр пек пулма кирлех те мар фестиваль ыран вӗҫленет. Вӑл пынӑ хушӑра артистсем театр сценисӗр пуҫне реабилитаци центрӗсене, вырӑнпах выртаканнисем патне килне ҫитӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.